Государство юбилях ипотека кредитин бери программа такелер сылбастыкы квартал гардери угон сөп. Вот угнан дойду правительствотын вице-премьера Игорь Шувалов ихтинерен турар. Онтан быйылгы сыл бюджердери туханнах сылга балтара миллиард солковой дах сумма. Роскоттаныга. Селе Екатерина Мосова кепсер. Саңа жылы саңа квартиратыгар көрсөрү таланнах сурналыз Ирина Мартынова санаалын көтөгөлөн сылжар. Мартыновтар эрдеттен былааннан бир костох квартираларын атылаан баран алтынньга ипотеканы ыйталаспыттыра. Өр күйттер бетага хоруй эки күнүнөн тигинен келбите. Риэлтордор Сбербанга бээлере мен данныйдер бун интернеттен ыптыра. Онтон ханан дааны эки күн аспатага болу разы туох келбите. Одобрение деньги, он только ракелен, их гер документы питен онготрон, уже олоров так дейтер. Государство юбилях ипотека программата аспецилтан олоха кирер. Кухаганда жүгейдях дейбік кадылы, онна уафсай экономика доғылыңнағына төрет болбута. Уан бір біргеннах ипотекаға былырын 2 миллиардтан тақса солковайдах үпқатшы тұрылы бұд. Онтын бұйыл сылаңаргар 3 миллиардтан тақса солковай бар бұд. Орта кәмейнен Россия дүнерлан күдіғы 36 біргеннан былырынғының тәңнәдіғы әлбақ. Ипотечный кредит был берілін. Чепчетилях ипотеканан жон үксе 1-2 костоқ квартиралары ыларга жылуар. Дағатын әттеққа білігін туту 1 квадратный метрете, жүкізге көрекка 5-4 тұғыншаттан ауын тұғыншаға дейірі қалбаңныр. Бұйыл опсая 4 тұғынша кредит берілінне, интен балтыра тұғыншата ипотекас господдержкай. Аспы цылқан дүрігінен үйірбі бірген олахан. Бұл білігін әме Әлбәқ кейі күн ақсын, хүрбәлі заявқа кейлі тұрар. Білігін түгесірігер туту қамыты, кейін сіркітті тәңге үктіғер кереді. Сәтінне ұйнағы тұрғынан 169 тұғынша квадратный метргенне ақ, чағына жия тұтылы бұт болағына үксе түгесірігер. Онуға сұрықтыр саңа жия саңа квартиры ден, республикаттан өйбілләк, чепшетілләк кредиті алма сірген бантан ылан туамыттар. Ты сирин туту салатын сайын наркеден аналлах программалар олеген бо бірген атоғы саңар бірген тан сағаланыр. Келер сыл бүтер дереме бо программалар өлелек тәқтір. Ол күрдік беге бо екі программанан 1 миллиард солковай кредиті берек тәқпіт. Нехеленне олырыр ұслу обетін тұпсары дойдуға 1 самай тұтақ сұрық. Ол бұйытнан ипотеканы өйір программа 2-тінші уан сәтті сыл күлін тұтар бастығы күнігі дере салғаныға. Бұ туынан правительство вице-премьера Игорь Шувалов ихтинерен турар. Ол ғынамыран программа ұслу обетігір кәкке олары кереға. Екатерина Мосова, Юрий Филиппов, Сақат Ревенеде, Чекускай.